¿Qué tal? Bueno, bienvenidos a mi canal de YouTube. Estoy aquí en uno de los bosques de Sitges, un lugar muy bonito, un paraje natural donde me ha sorprendido bastante porque no sabía que estaba tan cerca de casa. Y nada, me estreno con una serie de vídeos que voy a empezar a hacer aquí en mi canal de YouTube, que quiero compartir, y es que he pensado que puede ser interesante de compartir mi arte de otra forma, ¿no? Muchas veces los artistas pues tenemos la tendencia a quedarnos siempre en el estudio, ¿no? Y a encerrarnos ahí y no salir y que no nos conozcan y todo esto, ¿no? Y una manera de potenciar la creatividad de un artista, sobre todo si eres un artista que le gusta representar la naturaleza, como a mí me encantan mucho las flores, los bosques, la naturaleza, me gusta muchísimo. Entonces puede ser una forma interesante para tú poder inspirarte con elementos de la naturaleza, ¿no? Entonces, bueno, este va a ser uno de los vídeos primeros que voy a hacer de este canal, un primer vídeo de toma de contacto, por así decirlo. Y estoy muy contenta porque, bueno, hacía tiempo que no pintaba al aire libre, siempre he estado pintando en el estudio y tal, pero bueno, he salido del estudio, así que os voy a grabar, pues eso, ¿no? Un vídeo que sea, pues, de acuarela, sobre todo de acuarela, porque me parece como muy práctico. Y os compartiré pues una serie de vídeos de pintura al natural con diferentes técnicas. En este caso pues me he traído la acuarela con mis materiales, que ahora os lo voy a enseñar. Y nada, otro día pues me traeré caballete, que tengo que comprarme uno, porque sí que tengo uno, pero es muy grande y no me lo puedo llevar por ahí porque es enorme. Y eso, otro día pues será acrílico, óleo. El óleo me resulta un poco más incómodo de compartir porque es como muy... me resulta un poco sucio, ¿no? Para llevarlo por ahí y tal, es un poco incómodo por el tema de los aceites y todo esto, ¿no? Pero sí que la acuarela y el acrílico sí que lo haré, y el dibujo también. Entonces, bueno, quiero compartiros el material que yo me he traído para esta actividad al aire libre. Y yo suelo utilizar, pues bueno, me he traído mis materiales, que os lo voy a enseñar. Me he sentado en una piedra y bueno, os lo voy a enseñar. Bueno, yo utilizo las acuarelas que son de la marca Sakura, que son estas de aquí. Y a mí me encantan porque son acuarelas que traen como unos, creo que 24 colores o una cosa así. Bueno, estos son los colores que traen, y esta es la paleta, que es súper bonita, me parece muy práctica, muy llevable para llevar por ahí. Que conste que esto no es promoción ni mucho menos, simplemente os estoy enseñando el material que yo utilizo. Y bueno, la paleta pues tiene los diferentes colores y tal. Y luego pues bueno, aquí tenéis todos los colorinchis que están súper bien, y os viene con un pincel recargable de agua. Un pincelito que es tipo así, tipo de este tipo, que se puede recargar con agua y tal, y va aquí como enroscadito y va súper bien, es muy práctico. Yo no lo suelo utilizar mucho porque no me siento como cómoda con este tipo de material, así que yo lo que hago es traer pinceles pinceles normales y corrientes. Ay, que me lo dejo. Es muy práctica esta paleta, pesa muy poquito. Y eso, me he traído pinceles normales y corrientes, que siempre pues suelo traerlo pues en una especie de saquito. Y me he traído varios, mirad que están usados, para que veáis que pinto bastante. Y me he traído estos 5, ¿vale? Un pincel plano, dos un poquito de redondo, un poquito más grandes, este que es redondo también mediano, y un pincel de detalle. Entonces yo con esto voy que tiro. Luego aparte, pues bueno, me he traído un trapito y me he traído agua ya preparada, ¿vale? En un tarrito, pues ya me lo he traído así preparadito. ¿Qué más? Ah, sí, el tema del soporte, ¿no? El tema de las hojas y tal, pues yo me las he traído en este forrito. Y me he traído ya las hojas cortadas y todo, para que podáis pues ver qué tipo de hojas yo suelo utilizar, ¿no? Ya las he cortado y todo. Yo suelo comprar, bueno, libretas grandes, blocs grandes de acuarela, pero esta vez pues me he traído del bloc pequeño que me compré, que es como una especie de DIN A5 o una cosa así, es la mitad de un folio. Entonces con esto
se puede hacer bastante cosa. Aquí hay como unas pruebas de color que estuve haciendo y nada, eso, pues vamos a hacer la idea principal de la pintura en acuarela. Primero suelo hacer como un boceto previo, tipo dibujo, así más o menos. Ah, sí, que no os he enseñado el tipo de lápiz que yo utilizo para utilizar con la acuarela. El tipo de lápiz suele ser bastante suave, es decir, un lápiz que no, ¿cómo os diría? Que no sea demasiado oscuro, que sea como muy suave para que no se marque en exceso, porque si se marca en exceso, luego se os va a ensuciar mucho, ¿vale? La acuarela. Entonces es bueno que utilicéis como un lápiz que sea Stanley H3. Yo utilizo este, que tiene como, es azul, la cabecita es azul y bueno, una goma de borrar normal y corriente y listo. Ya con esto pues ya empezaríamos. Entonces nada, pues voy a enseñar, os voy a cambiar de plano y os voy a enseñar un poquito pues dónde estoy y os voy a grabar, ¿vale? El proceso de esta pintura tan guay que voy a hacer, ¿vale? Bueno, estoy mirando a ver el alrededor, en qué me puedo inspirar y si no, pues bueno, a mí me gusta mucho inspirarme en plantas, flores que hay alrededor y todo esto. Y bueno, ahora os lo enseñaré, ¿vale? Enseño el boceto previo que se hace antes de meterle las pinceladas a la acuarela. Es un lápiz que es suave. Y aquí estoy empezando con las primeras pinceladas, que son 4 trazos muy sencillos.
Y ya la parte final, a ver si podéis verlo. Ahora os lo enseñaré mejor, los detalles finales. Es un boceto así rápido, de unos minutitos. Y va muy bien para, bueno, despejar la mente, relajarte, disfrutar de la naturaleza, dejar de pensar, desestresarte. Pintar al natural tiene muchísimos beneficios, sobre todo conectar con la tierra, relajarte, estar pintando, conectar con la naturaleza, desarrollar tu creatividad. O sea, trae muchísimos beneficios. El hecho de pintar al aire libre es como que te renueva la mente y los pensamientos dejan de molestarte, por así decirlo, y entras en contacto con la pincelada, ¿no? Cada pincelada pues es una conexión, ¿no? Y por eso a mí me gusta tanto pintar al aire libre, me relaja muchísimo y lo recomiendo a todo el mundo si queréis un plan diferente para compartir con alguien y todo esto, que le guste la naturaleza tanto como a mí, y el arte pues lo mismo. Vamos a destacar mucho más este árbol para que quede como una escena que represente algo, y vamos a darle un poco de mayor fuerza para que destaque más por encima de los otros, que están como más alejados. Así que vamos a meterle un poquito más de intensidad de color, sin miedo. Mezclaremos el negro con el marrón. Y nada, con este vídeo simplemente pues quería compartir esto. Creo que es bastante relajante y divertido y me está encantando. Voy sin expectativa, no sé si está quedando bien, si está quedando mal, si está quedando bonito, si está quedando feo. La verdad es que yo me lo estoy pasando muy bien, y el arte no solamente es técnica y que quede perfecto y maravilloso y todo esto, sino solamente es conectar con cada pincelada que tú estás haciendo, y aparte de eso, aprender a relajarte y conectar con lo que estás haciendo. Y eso para mí es súper beneficioso, a mí me gusta muchísimo, y es realmente la función del arte, no solamente para hacer bonito, sino también para curarte, ¿no? Porque es muy curativo, muy curativo. Y siento todo lo curativo que es, creo que todo el mundo debería probarlo, aunque nunca haya pintado. Creo que es terapéutico incluso. Así que voy a darle los últimos toques. Y ya está, ya estaríamos. Unos cuantos de toquecitos por aquí, para hacerlo así como más mágico. Y vamos a ponerle un poquito más de amarillito. Me estoy pelando de frío. Y ya está, ya lo acabaríamos. Tampoco quiero que quede como demasiado sobrecargado, porque no es el objetivo. Quiero que quede algo espontáneo, natural y bonito. Y ya está, que esto simplemente es un disfrute. Y ya está, y para expresarte pues también, ¿vale? Así que nada. Olvidaros de darle a la campanita, darle me gusta al vídeo, seguidme, comentadme, preguntadme las dudas que tengáis. Y para yo poder seguir compartiendo estos momentos tan mágicos y tan bonitos. Y nada, nos vemos en el próximo vídeo. Hasta pronto.